Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ahli baitihi. Summa ila hadrati jami' ikhwanil anbiya wal mursalin wa awliya uswada usolihin wa sahabati wa tabi'in wa ulama il amilin wa musannifil mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa nahusan awliya wa khalisun bangga dan masih lainlah. Summa ila hadrati musannif kitab Yasin Sumailah hadrati abana wa ummahatina wa sajdatina wa sajdatina Sumailah hadrati masyayikhina sallallahu alaihi wasallam aban waraskan darwalnya wajibatiga Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 3 nggih. Min a'mali ahli at-taqlidu ala ahadi madzhabal arba'ah. Bun, sing bab pertama ini menjelaskan tentang taklid. Napa? Taklid. Taklid ini dari kata-kata qallada yuqallidu taklidan. Napa? Qallada yuqallidu ikut wazan fa'ala yufa'ilu taf'il. Qallada artinya apa? Mengikuti. Jadi taklid adalah mengikuti salah satu madhab fikih. Kalau NU mengikuti ahli sunnah itu siapa? Imam Syafi'i. NU mengikuti Imam Syafi'i. Syarat utama ahli sunnah wal jamaah kemarin, sing pertama harus mengikuti salah satu madhab fikih yang ada 4. Kebetulan kita memilih Imam Syafi'i rahimahullah. Itu jelas. Lah taklid itu apa? Kita mengikuti ijtihadnya Imam Syafi'i. Kita itu siapa? Quran aja nggak hafal. Kita itu siapa? Sahih Bukhari nggak hafal. Kita itu siapa? Bukhari Muslim aja nggak hafal. Nasai nggak hafal. Kita lu nggak hafal. Bahkan paham pun susah. Maka kita mengikuti Imam Syafi'i yang jelas-jelas sudah hafal Quran, hafal hadis dan sebagainya. Dia tinggal ikut saja. Taklid. Cuma taklidnya anak pondok itu enggak buta tuh enggak. Kita itu bukan taklid buta, bukan. Buktinya apa? Kita ngaji fikih apa? Fathul Mu'in misal, Fathul Mu'in. Itu pun kita diajari apa? Dalilnya, hadisnya mana, Qur'annya mana, di syarahnya Fathul Mu'in apa? I'anatut Thalibin. Itu ada hadis dalil seperti ini. Asalnya dari mana? Dari hadis ini, Qur'annya ini. Itu udah lengkap semua. Di I'anatut Thalibin. Kita enggak buta. Kita mengikuti Imam Syafi'i. Tapi kita juga tidak taklid buta itu enggak. Karena kita anak pondok. Beda kalau orang-orang desa aja. Orang desa disuruh ngaji tafsir ya enggak bisa. Orang desa disuruh ngapalin hadis juga enggak hafal. Bahasa Arab aja enggak paham. Lah kebanyakan ahli sunnah wal jamaah, terutama wong NU, kebanyakan orang tani. Kebanyakan orang tani. Lah wong tani iki musuh budhawa Pak Yai ya, musuh budhawa Pak Yai salat awak dhewe melu salat. Pak Yai ngaji awak dhewe melu ngaji. Mergo wong tani ku susah ta. Beda lek wong sing pendidikan. Profesor kan jelas pinter-pinter ya. Nah, kita kebanyakan orang-orang tani. Nah, seperti itu. Makanya awak dhewe memilih taklid mengikuti Imam Syafi'i. Kita belajar semua kitab Syafi'i. Mulai kita paling kecil Salamuddinah sampai bisa Godi, kita belajar semua. Itu bukti bahwa kita mengikuti Imam Syafi'i dan juga kita mengkaji bagaimana Imam Syafi'i itu berijtihad. Itu kita kaji semua. Sampai iso nek mondok, orang bisa maca kitab Al-Um aja urung boyong. Nek orang bisa maca Jalalain aja urung boyong. Nek orang bisa maca Sahih Bukhari Muslim aja urung boyong. Iku pesenku.
Mergo nopo? Satu desa itu harus ada minimal satu yang hafal Quran. Fardu kifayah itu. Satu desa, satu komplek itu harus ada satu yang hafal Quran sebagai fardu kifayah. Wis awakmu yang ngono mulih. Sing hafal Quran ngaji Quran. Sing hafal alfiyah ngaji alfiyah, mewakili satu desa ya, mewakili satu desa. Fardu kifayah. Penting cah pondok ini. Gak mungkin wong desa anut wong sing komburuh ke Malaysia kan, gak mungkin. Mesti anutnya apa? Cah pondok. Lah ngono. Makanya kamu butuh sing pinter ya, sing pinter. Lah mergo wong desa kuwi duwe amaliyah desa kaya tahlilan, kaya kirim donga. Awak dhewe kudu ngerti dalil-dalile amaliyah-amaliyahe wong NU. Lah iki kitab sing dijak kitab niku. Pun. Sing pertama bab taklid. As-soal. As-soalu tawi pertanyaan. As-soalu tawi pertanyaan. Maiku apa? Maiku apa? Hukmut taklidi utawi hukume taklid. Anut Imam Syafi'i utawa anut Imam Hanafi, anut Imam Malik itu hukumnya bagaimana? Taklidu utawi taklidu anut lil mujtahid kedua mujtahid seperti Imam Syafi'i. Alal awami ngatasi wong awam ya, wong sing bodho-bodho sing disa-disa ngoten nika. Bagaimana hukumnya inda ahli sunnati wal jamaati, mungguhe ahli sunnah wal jamaah itu hukumnya bagaimana? Wa malani apa hukmuhu tawi hukume taklid. Wa malani apa hukmuhu tawi hukume taklid. Indal Muhammadiyati, indal mungguhe ulama Muhammadiyah wal wahabiyati lan wahabiyah. Bagaimana menurut Muhammadiyah, bagaimana menurut Wahabiyah, jelas beda. Nahdlatul Ulama paham aswaja jelas mengikuti Imam Syafi'i, berarti taklid jelas. Tapi taklidnya pinter, mergo cah pondok-pondok. Muhammadiyah jelas enggak mau taklid, langsung pada Al-Quran dan Al-Hadis, jelas. Wahabiyah ada yang taklid, ada yang tidak. Nanti kita bahas satu-satu. Pun al-jawabu sekarang. Al-jawabu tawi pertanyaan jawabi. Al-jawabu tawi jawabane. Al-Muhammadiyatu utawi Muhammadiyah. Iku yang kiruna ya kan. Angkara yang kiru. Iku yang kiruna ngingkari. Iku yang kiruna ngingkari sapa Muhammadiyah. Nanti orang-orang Muhammadiyah itu ingkar, tidak mau at-taklida ing taklid manut imam madzhab fikih, enggak mau dia langsung ke hadis atau ke Al-Quran mutlakon kelawan mutlak. Jadi Muhammadiyah jelas tidak mau bertaklid, enggak mau dia Muhammadiyah. Sedangkan wal wahabiyatu utawi wahabiyah adanya taklid juga mengidentifikasikan adanya sanad ilmu. Karena orang Muhammadiyah kebanyakan tidak mau taklid, jadi langsung belajar hadis, langsung belajar Al-Quran. Dari Al-Quran dan Al-Hadis ini mencetuskan hukum apa, itu langsung belajar seperti itu mereka itu. Makanya pintar-pintar Muhammadiyah, pintar-pintar, profesor, pintar-pintar dia itu. Pintar-pintar. Karena dia tajdid, memperbarui keilmuan Islam, jadi langsung mengkaji teks-teks Quran, teks-teks hadis langsung, jadi langsung. Sedangkan kita mengandalkan sanad keilmuan. Siapa guru kita? Guru kita siapa gurunya lagi? Sampai ke Rasulullah. Itu kita. Sampai ke Imam Syafi'i, sampai ke Imam Malik, itu kita. Nah, beda ya berarti. Tapi tujuannya apa? Sama. Menjaga ilmu agama Islam. Wal wahabiyah mutlakon kelawan mutlak. Wal wahabiyah itu utawi wahabiyah itu sing terkenal di Mekah itu wahabiyah. Iku angkaru
padha ngingkari sapa Wahabiyah ataklida ing taklid. Jadi Muhammadiyah cenderung percampuran Wahabiyah, enggak mau taklid ya. Ataklida ing taklid. Tetapi fi ba'dil masaili ing dalam sebagian pira-pira masalah, enggak secara total lo enggak, sebagian masalah saja. La mutlakun ora kelawan mutlak. Tapi kenyataannya dia nolak secara mutlak, nolak Imam Syafi'i kenyataannya itu. Wahabiyah itu kenyataannya seperti itu. Liqauli mungsiil Wahabiyah krana ucapane pendirine Wahabiyah. Eling-eling. Ini yang mengatakan pendirine Wahabiyah. Rupane Muhammad bin Abdul Wahhab. Rupane Muhammad bin Abdul Wahhab, pendiri aliran atau paham Wahabiyah. Idza sohan dia berkata begini. Idza sohan nalikane sah. Ketika sudah jelas lana kedui kita apa nasun nas, ketika ada nas Al-Qur'an, ketika ada nas hadis sudah jelas jaliyun kang pertelo min kitabin saking Al-Qur'an au sunnatin utawa al-hadis, sunnah al-hadis sudah jelas hukumnya, dan kemudian ghairi mansukhin kang ora den basuh hukume, kan ora den salin hukume, ghairi mansukhin kang ora den mansuh hukume, wala makhsusin ora den khususake, wala mu'aridin lan ora ana kang melawani, wala mu'aridin lan ora ana kang melawani bi aqwa kelawan kang luweh kuat minhu tinimbang saking senas. Wa ma qolan orang ngucap sop, wa ma qolan orang ngucap lan ora ngendika bi kelawan nas sapa ahadul a'immati salah sijine pira-pira imam al arbaati kang papat. Baca apa? Maliki, terus Hanafi, terus Syafi'i, Hambali. 4 itu. Kijire Wahabiyah begini. Ketika Al-Qur'annya sudah jelas, ya, sunnahnya sudah jelas, ya, kemudian tidak dimansuh hukumnya, kemudian tidak dikhususkan hukumnya, tidak ada yang melawan hukum itu. Kemudian salah satu Imam 4 juga tidak pernah mengatakan. Maka solusi ini Wahabiyah bagaimana? Akhadna mengko ngalap sapa ingsun bi kelawan nas. Wa tarokna lan ninggal sapa ingsun al madhaba ing madhab. Wa tarokna lan ninggal sapa ingsun al madhaba ing madhab. Jelas dia bilang wa tarokna al madhaba. Dia meninggalkan madhab berijtihad sendiri. Tapi ada juga yang masih menggunakan Syafi'iyah, banyak. Kebanyakan kalau di Mekah itu Malikiyah, ya. Maliki, Imam Maliki. Jadi Wahabi pun juga banyak yang menggunakan Imam Maliki. Ketika Imam Maliki nggak pernah mengajarkan, kemudian hukum itu baru datang setelah Imam Maliki meninggal, barulah dia berijtihad sendiri. Nggak mau ijtima, nggak mau qiyas, dia nggak mau. Padahal qiyas itu yang mengajarkan Imam Hanafi, dia nggak mau. Ketika Imam Malik nggak mengatakan, Mas Syafi'i nggak mengatakan, Maliki nggak mengatakan, dia berijtihad sendiri. Dan watarok dalam madhab, meninggalkan madhab, berarti tidak mau taklid. Itu Wahabi, jelas ya. Muhammadiyah jelas ya. Sedangkan kita ahli sunnah wal jamaah, mengikuti salah satu imam dari Imam 4 tadi. Siapa? Imam Syafi'i. Jelas kita mengikuti Imam Syafi'i. Pun titik. Fa biqauli lan kelawan mongko kelawan pengendikane Muhammad bin Abdul Wahhab. Muttabi'uhu bahwa muttabi'uhu utawi pira-pira wong kang anut Muhammad bin Abdul Wahhab, utawi pira-pira wong kang manut Muhammad bin Abdul Wahhab hatal yaumi utawa hatal yaumi dalam ikilah dino kasirama kelawan akeh banget, kasirama kelawan akeh banget iku yudha'ifuna do'ifake utawa melemahake iku yudha'ifuna do'ifake sapa muttabi'u al ahadits ing pira-pira hadis as-shahihata kang sahih. Si parah itu bagaimana? Pengikutnya Wahhab, Muhammad Abdul Wahhab itu pengikutnya yang parah itu.
Dia banyak kitab yang jelas sahih itu Sahih Bukhari sama Sahih Muslim. Jelas ya? Bukhari sama Muslim itu yang paling sahih. Itu pun masih dikritik sama Albani. Masih dikritik sama Albani. Padahal itu jelas-jelas sahih. Sahih Bukhari sama Muslim itu pun masih dikritik sama Albani. Masih dipilih-pilih sama Albani. Nah, itu menunjukkan bahwasanya pengikutnya Abdul Wahab itu banyak yang mendoifkan hadis yang sudah jelas-jelas sahih. Itu yang jelas sahih itu. Kemudian wa yuwaddi'una lan ngarani hadis maudhu sapa majbuh pengikutnya Muhammad bin Abdul Wahab tadi. Wa yuwaddi'una lan padha ngarani hadis maudhu al ahadits ing pira-pira hadis ad-dhaifata ing hadis kang dhaif. Sing asale dhaif lemah darani maudhu karangan. Hadis karangan jurine. Ya Allah. Hatta yukhalifu sehingga nulayani. Hatta yukhalifu sehingga nulayani. Hatta yukhalifu sehingga nulayani. Sapa majbu'u madzhab Ahmad ing madhabe Imam Ahmad. Wa yukhalifuna lan padha nulayani sapa majbu' al ijma'a ing ijma' al ijma'a ing ijma' ka'adami masyru'iyyati ziyaratil qabrin nabi, seperti contoh kaya dene ora onone masyru'iyahe ziarah kubure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa adamin tifa'il mayyit lan ora onone ngalap manfaate mayit lil qiraati maring wacan Quran, ngarani ziarah Nabi ku gak ono hadise, begitu katanya mereka. Terus kowe maca Quran hadiah yang memberikan kepada orang meninggal itu gak sampai, katanya mereka seperti itu. Indahu ing dalem munggoe, indahu ing dalem munggoe Abdul Wahab foto majbu wa ghairi dzalik lan liyane mengkono-mengkono kaadami masyru'iyati ziaratil qabr. Pun titik wahum utawi matbu pengikuti Abdul Wahab, wahum utawi matbu'uh pengikuti Abdul Wahab iku yaz'umuna padha nyono sapa matbu'uh, iku yaz'umuna padha nyono sapa majbu'uh annal hadisa ing sak temen annal hadisa ing sak temene hadis an Abi Bakr kang den riwayat saking Abi Bakar As-Siddiq. Bahkan hadis sing diriwayati Abu Bakar As-Siddiq dia enggak percaya. Radhiya muga-muga ngrindoni sapa Allah Gusti anhuma maring Abdullah karo Abu Bakar. Kala ngendika sapa Abu Bakar. Kala ngendika sapa Abu Bakar sami tukurungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halingu ngendika sapa Rasulullah man zara qabra walidayhi fi kulli jum'atin faqara indahuma aw indahu yasin ghufira lahu bi'adadi kulli ayatin aw harfin maudhu aw harfin. Iku jirine Abu Bakar barang siapa nek malam Jumat utawa Jumat ziarah ning kubur ya, kuburane mbahmu, kuburane Pak Yaimu, kuburane pakde-pakdemu mbok ziarahi, mbok wacana Yasin, maka akan disepuro dosa-dosane sejumlah berapa? Jumlah huruf yang ada di dalam surat Yasin. Banyak itu. Itu yang ngomong siapa? Abu Bakar. Abu Bakar siapa? Dengar Rasulullah sendiri. Itu pun mereka enggak percaya. Enggak percaya. Naudzubillah. Orang percaya apa ora? Percaya. Kudu percaya. Abu Bakar As-Siddiq sing ngomong. Mohon. Artine man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong iku ziarah sapa man, berkunjung sapa man kubur walidai ing kuburane wong tuwane man. Kubur walidai ing kuburane wong tuwane man. Fi kulli Jum'atin ing dalam saben-saben Jumat, dina Jumat atau malam Jumate. Malam Jumat wani kuburane. Wani ora?
Malah jemah. Niku berapa nih, Bro? Ono para wani ya. Mun ana putih-putih mlayu ora? Pingsan. Ora sampai mlayu pingsan. Dikuli Jumatin dalam saben-saben Jumat. Faqara moko maca sapa man indahuma ing dalem sandinge kubra walite. Aw indahu utawa sandinge wal. Misal sing mati bapak tok. Maca napa Yasin ing surat Yasin. Jam 7 bengi budal ning kuburan lampune mati maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Merinding siji tangane pisan. Terus neh merinding kabeh. Ora mula jebuduk putih-putih ning ngarep. Mlayu ora awakmu? Hah? Mlayu ora? Aja mlayu ya. Aja mlayu. Delok sikile mancik lemah ora? Sikile mancik lemah berarti kancamu dhewe medeni. Sikile gak mancik lemah berarti apa? Jin. Jin kok ora wedi karo Yasin, dekne apal Yasin. Jin iku apal Yasin, jin sing Islam ku apal ya, apal Yasin. Gak sembarangan jin. Waca ayat kursi dhewe bisa maca. Kan emang kemana surupan. Diwaca ayat kursi. Nah aku ya apal ngono iki. Waca ayat kursi dekne ya apal. Mergo sing mlebu niku jin Islam. Mondok pirang-pirang tahun mondok niku. Kat ngedekne pondok iki sampai saiki cek mondok. Jadi ya jin iku akeh sing Islam. Nah, tapi jodi ora gak akan berbuat jahat enggak selama kita enggak menantang ya, selama kita tidak menantang. Ojo ditantang kalah tuwek awak. Dibaturi ya. Baturi ojo ditantang. Pun gufiro moko den sepuro lahu. Gufiro moko den sepuro. Sapa lahuman Gufira mongko den sepura sapa lahuman dosa-dosane man bi'adadi kulli ayatin kelawan wilangane saben-saben ayat au harfin utawa huruf hitung dhewe hurufe ana pira niku pun titik Anal hadisa Abi Bakrin sak temene hadise Abi Bakar ini jirine mereka iku maudhu'un hadis maudhu. Iku maudhu'un hadis maudhu. Dikira karangan. Wal a'immatu ta pira-pira imam, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi. Wal a'immatu ta pira-pira imam al-arba'atu kang papat. Iku ittafaku sepakat sapa al-a'immah al-arba'ah yen annahu sak temene hadal hadis iku ghairu maudhu'in duduk hadis karangan. Padahal mereka imam 4 itu sepakat hadis ini bukan hadis maudhu. Sepakat kalau hadis ini bukan hadis maudhu. Lah kemudian wong-wong pengikut Wahabi ngarani nek iku maudhu. Nah, ini kan isra bener pisan. Padahal di dalam keilmuannya jelas imam 4 itu imam yang paling pinter dalam mazhab. Kok darani mau untuk piye? Wattafaqulan sepakat sapa imam 4 anal mayyita ing sak temene mayit iku yang tafiu ngalap manfaat. Sapa mayit dikiraati kelawan wacan Al-Qur'an ing dalam mungguhe mayit. Sampean maca Quran Yasin hadiah mbok berikan kepada ahli kubur sampai dan imam 4 pun percaya itu disampai itu percaya. Imam Syafi'i percaya, Maliki percaya, Hanafi percaya, Hambali percaya. Lah kok Muhammadiyah ora percaya? Lah kok Wahabiyah ora percaya? Kan aneh. Padahal nek nyolati mayit Kanjeng Nabi dhewe nek ndonga piye? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nek mayit wedok Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Kanjeng Nabi dhewe ngono lho. Padahal wis mati, cici donga karo Kanjeng Nabi. Lebu kubur, assalamualaikum ya ahlal kubur. Kan jelas ini. Wis percaya apa durung? Percaya? Itu percaya. Insyaallah. Ya sudah insyaallah pasti sampai. Ya Allah.
Pertanyaannya fahal wahabiyatu mongko ana toh utawi wong wahabiyah, ulama-ulama wahabiyah iku a'lamu luweh pinter minhum tinimbang saking imam 4. Pertanyaannya apakah mereka itu lebih cerdas daripada imam 4? Kan nggak mungkin. Ya, kan nggak mungkin. Ini jelas cerdas apa? Imam 4 niku. Lah ngono kok iso beda karo imam 4. Pun. Dalika utawi mengkono-mengkono a'lamu minhum iku ba'idun adoh jidan kelawan banget yo jarake adoh banget. Imam Syafi'i umur sakmono hafal Quran jarake adoh banget. Lakin tetapi ini za'muhum mutai penyonone Wahabiyah. Lakin tetapi ini za'muhu mutawi penyalone Wahabiyah iku lihumkihim krana kumprunge Wahabiyah, wajulihim lan budune Wahabiyah, wasufihim lan tegese mendune Wahabiyah. Wa mutawi Wahabiyah iku muqalliduna pira-pira wong kang padha taklid. Sebenarnya dia itu taklid, tetapi layak rifuna orang ngerti sapa Wahabiyah. Kaifiyat taklidi ing carane taklid. Buktine wong Mekah ketika haji gawe imam sapa? Imam Malik. Ngono kok cara percaya karo taklid. Wa idul halimane li annal ma'rifata dalili krono sak temene ngaweruhi dalil. Iku namataku nang mestine ana apa ma'rifatud dalil ana iku lil mujtahidi kedue mujtahid sing ngerti dalil niku, sing paham dalil niku, sing hafal dalil niku, sing paham konteke dalil niku ya cuma mujtahid. Sebab cuma mujtahid Imam Syafi'i dan Imam 4 niku iku sing paling paham niku. Nah, kudu ngono. Litawaqqufiha krana dadi kandele ma'rifatud dalil ala salamatihi ing atase selamete dalil minal mu'aridi saking perkara kang melawani. Kawatir ana dalil liya sing mengharamkan. Lah kawatire ngoten niku. Lah sing hafal semua dalil niku ya mujtahid niku. Binaan krana jenengake ala wujubil bahsi ing atase wajib membahas anu saking dalil. Wajib dibahas ta, keilmuan itu wajib dibahas. Makanya Imam Syafi'i bengi jarang tahajud. Tapi bagaimana? Bengi ra turu. Mergo napa? Mikir napa? Ijtihad ilmu. Setiap ada masalah ijtihad, terus begitu Mas Syafi'i niku. Sampai ra sempet tahajud. Sampai ra sempet turu. Undune salat ngisa digawe salat subuh Mas Syafi'i niku. Jadi bengi ra turu. Buk glentang ngenten iki. Iki sak mikir. Iki ana kirek garing kulite najis apa ora? Ijtihad Mas Syafi'i niku. Pikirannya bingung terus. Mergo napa? Quran hadis apal. Semua ilmu hafal niki Mas Syafi'i. Tinggal ijtihad. Lah awak dhewe apal apa? Masa kok apal hadis piro? Hah? Apal hadis piro? Ora ana sing hafal. Apal hadis piro? Apal siji inamal amalu bin niyat. Iku wis separuh tok apal. Imam Syafi'i iku pada umur 10 tahun iku wis kitab Muwatta iku hafal. Juz ama apal? Juz ama. Ya Allah, awak dhewe jauh banget dengan Imam Syafi'i. Jauh banget. Ya wis melu ngono ae. Tetapi kita tetap belajar bagaimana cara ijtihadnya Imam Syafi'i. Alasannya apa kita tahu semua, karena kita anak pondok. Ya Allah. Wahya ta ma'rifatud dalil. Iku mutawaqqifatun kang dadi kandhek alastiqraril adillati ngatasi amrih niti-niti pira-pira dalil
Kuliha ya sekabehane adillah. Kuliha ya sekabehane adillah. Walayak diruna ora kuwasa, tidak mampu. Ala dalika katase mengkono-mengkono istiqra'il adillah. Ilal mujtahidu kejaba mujtahid. Sing mampu seperti itu siapa ya? Cuma mujtahid. Pun. Titik. Wa Ibnu Abdul Wahhab utawi Ibnu Abdul Wahhab pencetuse Wahabiyah. Iku i'tarofa ngakoni. Iku i'tarifu iku nek. I'tarofa ya'tarifu. Ifta'ala yafta'il. Iku i'tarofa. Ngakoni sapa Abdul Wahhab adama bulughi martabatil ijtihadi ing ora onone sampai derajate ijtihad. Pendirine Wahabiyah sendiri Abdul Wahhab, Muhammad Abdul Wahhab itu mengatakan saya itu tidak sampai pada derajatnya mujtahid. Dia lo bilang begitu, pendirinya padahal ini. Siaman apalagi mutabi'i pengikutnya. Siaman apalagi mutabi'i pengikut-pengikutnya Abdul Wahhab. Gurune enggak sampai derajat mujtahid, apalagi muridnya. Hai hatadu aduh banget, jauh banget. Hai hatadu aduh banget. Ayah blunggu ing nyento tumeka. Ayah blunggu ing nyento tumeka sapa mujtabi pengikutnya. Tumeka murajjihal adilati ing derajat narjih dalil. Ing derajat narjih dalil wong kang narjih pira-pira dalil. Sing gak bakal sampai. Kama kaya keterangan kula kang dawuh sapa Abu Muhammad Al-Wailaturi Al-Milaimbariyu fi hidayatil muwaffiqin fi hidayatil muwaffiqin dalam kitab Hidayatul Muwaffiqin ila syiratil mustaqim sahifah berapa itu 55 sampai berapa 54. Wa qala ngendika sapa Ahmad bin Hajar bin Muhammad Al-Butamiyu qadi Kurtin kang dadi kondine imame dadi hakime kawasan Kurtin fi risalati dalam risalah Muhammad al-musammatu kang den namai diberi nama Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Jadi nama panjangnya Ahmad bin Hajar bin Muhammad Al-Butamiyu qadi Kurtin fi risalati. Jenenge Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kala maing barang maing perkara nasuhu kang utawi pertelane ma iku wanahnu utawi kitu aindun halimane fil furu dalam pira-pira furu iku alamat zahibil imam ingat alamat habil imam ingatasi madhabi imam rupane Ahmad bin Hambal. Dia berkata begitu Abdullah bin. Sebagian dari nas-nas yang kami tidak tahu, kami mengambil siapa Ahmad bin Hambal. Wala nungkiran orang ingkari sapa kita. Wala nungkiran orang ingkari sapa kita utawa ingsun. Man ing wong kolada kang anut sapa man ala immata ing pira-pira imam. Jadi Abdul Wahhab, saya juga tidak marah, saya juga tidak benci kepada orang-orang yang taklid, saya juga tidak benci. Al-arba'ata kang papat. Duna ghairihim ora liyane man qallada ala immata al-arba'ah. Jadi Abdul Wahhab pendiri Wahabiyah niku masih masih menghormati Imam Syafi'i, masih menghormati orang-orang yang mengikuti Imam Syafi'i, masih dihormati dia itu. Tetapi Abdul Wahhab sudah tidak menghormati lagi Sudah tidak menghormati akidahnya Syiah. Sudah tidak suka dengan akidahnya Syiah. Dia enggak mau. Itu jelas rusak ini. Jelas rusak. Li'adami dhabatil ghairi krana ora onone kepelanggerane ghairihim. Krana ora onone kepelanggerane ghairihim. Seperti contoh Rafidah kaya dene Syiah Rafidah. Wa Zaidiyah lan Syiah Zaidiyah. Itu wis ajur melur wis. Akeh sing salah niku. Wa nahwihim mas padane Rafidah lan Zaidiyah.
la nukiru ora ngakoni sapa ingsun hum ing niku mau hum ing ghairihim dohiron ing dalam dohiri ciri Abdul Wahab. Saya tidak mengakui akidah mereka ala madzhabihim ing atase madhabe ghairihim al-fasidati kang rusak. Iki ciri Abdul Wahab lho, karani lek Syiah niku rusak. Bal nujbiru balik maksa sapa ingsun hum ing ghairihim, saya memaksa mereka ala taklidi ahadil a'immati ing atase anut salah sijine imam papat. Iki jirine Abdul Wahab, dia menyerukan supaya orang Syiah itu mengikuti salah satu imam papat niki. Mergo wis bujat kabeh nek anut mereka. Dia enggak pinter mergo ngono. Wala nastahiqu lan ora ngehaki sapa ingsun martabatan istihadi ing derajate istihad. Lagi jirine Abdul Wahab, pendirine Wahabiyah. Dene sapa? Wahabiyah ngomong dhewe ngomong piye? Wala nastahiqu martabatal ijtihadi. Wong Syiah awakmu iku kleru. Jirine sapa? Jirine Abdul Wahab. Tak sarankan kamu mengikuti salah satu imam empat. Terserah milih Syafi'i, Hanafi, atau Maliki, atau Hambali, terserah. Ikutlah mereka. Karena saya sendiri Jirin Abdul Wahab tidak sampai pada derajat ijtihad. Wala ahadulan ora ono utawi salah sijine iku wala ahadulan ora ono utawi salah sijine minasaking kita iku ada yud'i ngaku-ngaku sapa ahad ing ijtihad. Bahkan salah satu di antara kami pun dari wong Wahabi enggak ada yang ngaku-ngaku terus ijtihad itu enggak ada. Illa ana kejaba utawi ingsun, kecuali saya dari Abdul Wahab fi ba'dil masaili ing dalam sebagiannya pira-pira masalah. Pun indah soha ing dalam nalikane sah jelas lana maring ingsun apa nasun nas jaliyun kang pertelo min kitabin saking Al-Qur'an aw sunnatin utawa sunnah ghairi mansukhin kang ora den mansuh wala makhsusin ora den khususake wala mu'arid lan ora ono kang melawani biak kelawan kang luwih kuat minus bang saking nas wa maqala lan ora ngucapi kelawan sapa hadula immah salah sijine pira-pira immah al-arba'ati kang papat akhadna mengko ngalap sapa ingsun bi kelawan nas wa tarok lan ninggal sapa ingsun al-madhhab ing madhab. Intaha wis tutup selesai apa kaule Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Sudah selesai, dia bilang begitu. Kemudian perkataannya Abdul Wahab ini perlu dicurigai. Gimana kok dicurigai? Ketika ada dalil atau hadis-hadis nih yang sudah jelas, yang tidak dimansuh, yang tidak dikhususkan dan tidak ada dalil yang melawani, sudah jelas nih. Kemudian salah satu imam empat tidak berkata, saya mengambil nas itu dan meninggalkan madhab. Kata-kata seperti itu bagaimana? Fa'amma qauluhu mongko ana pun utawi pengendikane Abdul Wahab rupane illa ana fi ba'dil masail akhir iku fahadhil kalam mongko utawi kilah kalam iku midaru kulli fasadin nggon ubengane saben-saben perkara kang rusak. Wa muhtu kulli anatin lan nggon apa jenenge niku pembahasannya saben-saben perkara kang angas. Wa yunada lan undang-undang, wa yunada lan den undang. Apa kalam dijelaskan apa kalam tersebut bi'a'la saudi kelawan luwih banter-bantere suarane kalam tersebut ala jihalati qailihi ngatasi kebodohane wong kang ngomong ing kalam tersebut.
wahima kotiko bilihi lan kumprunge wong kang nrimo ing kalam, lan kumprunge wong kang nrimo ing kalam. Pun titik. Wa raddu ala mujbihi min iki bijeng mawon nggih, bijeng mawon pun bijeng mawon pun sing perlu dijelaskan, sing perlu dipahami sakniki awak dhewe wong NU niki jelas mengikuti paham ahli sunnah wal jamaah. Syaratnya paham ahli sunnah wal jamaah niku siji kudu mengikuti salah satu imam dari imam 4 tersebut, imam fikih dari kebetulan kita memilih Imam Syafi'i. Jelas ya, Imam Syafi'i. Pun dalam masalah akidah kita mengikuti Imam Asy'ariyah dan Imam Al-Maturidiyah. Kudu hafal niki. Dalam masalah tasawuf kita mengikuti Imam Al-Ghazali dan Junaid Al-Baghdadi. Dalam hal thariqah kita mengikuti thariqah yang mu'tabarah, Naqsabandiyah, Qadiriyah dan yang lain yang mu'tabarah. Kita ikuti mereka itu. Itu wis jelas nih, wis jelas patokane ahli sunnah wal jamaah yang dimasukkan dalam Nahdlatul Ulama. Kudu paham berdirinya Nahdlatul Ulama sampai sekarang. Sekarang kudu paham berdirinya Nahdlatul Ulama. Sama di buku itu halaman berapa? Halaman 24. Main buka halaman 24. Kita harus paham berdirinya Nahdlatul Ulama, harus paham. Nahdlatul Ulama itu ada dua kata Nahdoh sama kata ulama, ya. Kata Nahdoh itu artinya apa? Kebangkitan. Sedangkan kata ulama adalah apa? Pewaris-pewarisnya para nabi. Al ulama'u warasatul anbiya. Kemudian Nahdlatul Ulama sing disingkat NU itu adalah sebuah organisasi yang berdirinya diprakarsai oleh ulama pada tanggal pada tanggal digarisbawahi 16 Rajab tahun 1344 Masehi atau 31 Januari 1926 Masehi, di mana di Surabaya. Berdirinya NU itu dilatar belakangi oleh perkembangan pemikiran agama dan politik yang terjadi pada waktu itu. Pada tahun 1924, agama dan politik yang terjadi pada waktu itu yang paling terkenal pada tahun 1924 Masehi niku Syarif Husain, Raja Hijaz di Mekah. Asale mereka itu berpaham Sunni. Diling-iling, asale Syarif Husain sama Raja Hijaz Mekah berpaham apa? Sunni. Kemudian ditaklukkan oleh Abdul Aziz bin Saud. Lah, Abdul Aziz bin Saud niku asale dialah yang beraliran Wahabi, karena Abdul Wahab tadi itu sangat dekat hubungannya dengan Abdul Aziz bin Saud. Akhirnya bagaimana? Tersebarlah kabar bahwa pemimpin baru itu akan melarang segala bentuk ritual yang dikerjakan oleh warga ahli sunnah wal jamaah. Padahal amal-amal itu sudah berlangsung sejak abad-abad lampau dan akan digantikan dengan model ibadah dengan corak Wahabi. Akhirnya berita tersebut sampai ke Indonesia, sampai ke semua dunia. Kemudian aliran baru ini mencoba membumi hanguskan tradisi yang sudah mengakar di kalangan umat Islam. Misalnya Maulidan akan dihapus, tawasul akan dihapus, tahlilan akan dihapus, ziarah kubur termasuk ziarah makam Rasul dihapus bakal pada zaman itu. Spontan saja hal itu menuai protes keras dari seluruh penjuru dunia yang berpaham aswaja. Tidak hanya sampai di situ, Raja Abdul Aziz
juga ingin memperluas pengaruhnya sampai ke seluruh penjuru dunia dengan kendok demi kejayaan Islam. Ia berencana meneruskan kekhalifahan di Turki yang sempat terputus setelah runtuhnya Daulah Islamiyah. Untuk mewujudkan tujuan tersebut, ia merencanakan sebuah muktamar khilafah di kota suci Mekah Mukarramah. Wis didesain pada saat itu, tapi gagal. Akhirnya bagaimana? Seluruh negara Islam di dunia akan diundang untuk menghadiri acara tersebut, termasuk Indonesia. Lah, inilah awal utama mau didirikan NU. Awalnya delegasi yang direkomendasikan untuk menghadiri acara tersebut adalah Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah sebagai wakil dari kalangan pesantren. Kemudian host Cokroaminoto mewakili Serikat Islam, Kiai Haji Mas Mansur mewakili Muhammadiyah. Namun ada yang bermain curang di antara para calon utusan dari Indonesia. Karenanya Kiai Wahab Hasbullah tidak jadi mewakili para santri. Kenapa? Karena Kiai Wahab Abdullah tidak mempunyai organisasi dengan jelas. Kedua organisasi. Lah karena itulah Mbah Yai Hasyim Asy'ari ingin mendirikan apa? Nahdlatul Ulama. Akhirnya berdirilah Nahdlatul Ulama. Kemudian Mbah Hasyim mengutus Mbah Yai Wahab Hasbullah pergi ke Mekah, pergi ke Mekah. Nah, akhirnya di sana debat. Akhirnya nggak sido pembukaran makam Rasulullah, nggak sido. Itulah secara singkat apa berdirinya Nahdlatul Ulama. Bun, sekarang saya tanya, dulu sebelum NU itu berdiri, pondok-pondok di Jawa, sak Madura, Indonesia niki sudah ada apa belum? Sudah. Sebelum NU itu berdiri, sudah banyak pondok penerusnya para waline Gusti Allah. Banyak pondok di Indonesia. Lah pondok-pondok di Indonesia, terutama di Jawa niki cenderung pondok-pondok yang suka dengan taklid, yang suka dengan Imam Syafi'i. Akhirnya bagaimana ketika kiai-kiai seluruh pondok itu yang terkenal bintang songo kok dikumpulkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari, setuju nggak kita mendirikan organisasi dengan paham ahli sunnah wal jamaah seperti yang kita alami seperti ini, yang kita punya? Deal, setuju semua. Setelah mereka setuju, deal, berdirilah apa? Nahdlatul Ulama di Surabaya. Deal. Lah perlu diketahui, struktur pengurus NU yang awal dulu, saya lihat garis bawahi. Susunan pengurus besar NU yang pertama kali dibentuk pada tahun berapa itu? 1344 dan 1926 Masehi. Yang pertama, ini Suriah pertama dulu biar Suriah 15. Rois Akbar Kiai Haji siapa? Hasyim Asy'ari. Kemudian wakilnya Rois siapa? Kiai Haji Ahmad Dahlan Ahyad. Kemudian katib awal siapa? Abdul Wahab Hasbullah. Katib sani Abdul Khalim. Kemudian Awam Mas Alwi bin Abdul Aziz, Ridwan Abdullah, Kiai Amin Abdus Syakur, Kiai Amin, Kiai Said, Kiai Nahrawi Thohir, Kiai Hasbullah, Kiai Syarif, Kiai Yasin, Kiai Nahrawi Amin, Kiai Bisi Samsuri juga niku, Kiai Abdul Hamid, Kiai Abdullah Ubed, Kiai Dahlan Abdul Khobar, Kahar, Kiai Abdul Majid, Kiai Masyuri. Kemudian Mutasyarif, Kiai Muhammad Zubair, Kiai Raden Mutoha, Mas Nawawi, Raden Asnawi, Kiai Haji Hambali, Syekh Ahmad Nggo Naim. Kemudian tahfidziyah siapa? Kiai Hasan Gipo, Kiai siapa? Soleh Samil, Sidik Sugeng Yudowiro, Kiai Nawawi, Muhammad Burhan, Haji Ja'far. Terus zaman biyen niku, zaman pertama kali struktur niku. Saya ini perlu diketahui, Suriah. Apa Suriah itu? Suriah adalah pemimpin tertinggi dalam organisasi NU yang bertugas untuk apa?
membina, mengawasi dan mengatur setiap kebijakan penting dalam NU. Kemudian mutasyar. Apa mutasyar? Mutasyar adalah tokoh yang menjadi rujukan dalam Jam'iyah NU untuk memberikan masukan kepada para pengurus demi kemaslahatan NU. Dan Tafidiyah apa? Pelaksana. Nah jadi Habib apa? Bisa gini? Tafidiyah pelaksana NU. Pelaksana atas kebijakan yang diputuskan oleh Dewan Syuriah. Ampun. Nikulah asal mula napa berdirinya NU. Akhirnya dikirimlah Mbah Yai Wahab ke Hijaz yang disebut sebagai Komite Hijaz ke sana demi mempertahankan aliran ahli sunnah wal jamaah atau disingkat dengan apa? Aswaja. Lek di sana Sunni dengan Aswaja itu sama. Sunni dengan Aswaja. Tapi kalau Syiah itu udah beda. Syiah sudah beda, Wahabi juga sudah beda. Tapi kalau Wahabi sama Aswaja bedanya sedikit. Kalau Syiah bedanya banyak. Makanya sesuk awakmu ya tak peseni dimanapun terjunmu wis ndek ndi ae, mbuh ning ulama NU, mbuh ning daerah NU, daerah Muhammadiyah, mbuh ning daerah Wahabiyah, pesanku tetep nggawa alma mater pondok yang keras mendoktrin kita, mempertahankan kita dengan akidah ahli sunnah wal jamaah yang dikemas dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Wis iku jelas paling penting ini. Awakmu kudu dari rekan-rekan NU sesuk. Saiki bayi-bayi iki lek wis kapundhut kabeh. Penerusé sapa? Kan awakmu kabeh iki bakal. Ya. Makanya kudu dijogo Nahdlatul Ulama. Dijogo ya. Dijogo ya. Pun. Lah Nahdlatul Ulama niku adalah organisasi yang paling mempertahankan NKRI, terutama Pancasila. Enggak apa-apa NKRI ideologinya apa? Pancasila enggak apa-apa. Karena Pancasila pun itu adalah apa? Juga diambil dari inti-intine Al-Qur'an. Jelas niku ketuhanan yang Maha Esa, la ilaha illallah. Kan jelas dari Quran semuanya. Makanya awak dhewe kudu mempertahankan tanah kelahiran awak dhewe, Indonesia, Jawa Timur, Kediri, Kediri asli, sampean? Pekalongan. Pekalongan. Waduh. Sampean di Ngawi. Oh, Ngawi, sampean. Kediri asli. Oh, ono sing Kotuban ora? Enggak ada Kotuban. Enggak ada. Jenegoro? Enggak ada. Oh, ya sudah. Dimanapun tempatmu besok tetap ya sampean kudu memegang Nahdlatul Ulama. Disitulah kita akan menyelamatkan akidah Nahdlatul Ulama apa? Akidah apa? Ahli sunnah wal jamaah. Pun suara kemuron tuh. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.